nenas de Camariñas quedan no río gravando. Se vas a casa, chámoche. Se non vas a casa, chámame. Preciso falar contigo tanto como ouvir o murmurio das ondas na praia. Con esa tranquilidade. Se vas a casa, vémonos o lunes. Se non vas a casa o domingo. Estou definitivamente enamorado de ti.